Horas amanginang, pajupang hita muse di channel YouTube namion, marheti akka pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita di pangaradiota, di jamita tu partangyangan songeninang di jamita di parmingguon siganuk minggu. Pikiran-pikiran nami na sederhana mungkin boy gabe catatan kecil di hita na boy mangurupi hita jala pa morahok kita. Di video naing patol hason nami tu hita pikiran nami na mungkin boy mangurupi di jamita pertangyangan ima na gabe epistel di hari Minggu tanggal 10 Agustus 2024. Turpukta ima na tersurat sian buku Pasalmen 34 ayat sada sahat rodi ayat walu songonom madidok disi. Ende puji-pujian ni si David. Ende sian si David uju nalalean ibana di paula di jolo ni raja Abimelek na palaohon ibana gabe muli ibana. Pujiok ma Jehovah sifat-sifat niari saitong ma puji-pujian na di bagasan pamangaku. Jehovah do di partunggulhon rohaku begeon ni akan nadangol mai jadilah semarohana sida. Dongani hamu maahu pasangapot Jehovah rak mahita patimbulhon goarnai. Hulului do Jehovah jadi dialusi ahu. Jadi dipalua au sian aka hagogotaku sudena. Saya manatap-natap nasida tu ibana. Jadi sihar ma panailina sida. Jala nasotupa tarila bohina sidai. Jojo do na dangolon gabe ditangihot Jehovah jala dipalua do ibana sian hagogotan na sudena. Marsaro do suruan ni Jehovah humaliang akka na makabiari ibana jala dipalua nasida. Olat ni ima sahatna. Amanginang di pikiran nami na perjulu sian turpuk jamita tahun. Adong do ende namandok roker juga manusia. Namar lapatan roker juga manusia endeon manaringoti molo di pikiran ni jol manatorop molo digoari roker ikon selalu energik, selalu tampil luar biasa, selalu gembira, selalu heboh. HP nasida pe perlu istirahat, jala sipata tangis, sipata gale dang boy tampil sempurna. Ida benai do ibana dilagui rocker juga manusia. Lapatanna boy do hubuk konota tu pemikirata taringot tu raja nasomal di pangatusion na umum molo raja pantang menyerah manyan pantang mundur dang boy mangulahon akka parange napailahon manang nasosuman molo raja nian tok tong ma gugu jala marporang mangalo pantang menyerah sekalipun musuh di hadapan lebih baik mati daripada lari. Omman yang dipikirata taringot tu raja na sempurna. Omma bayangan nihita manang torop jolma taringot tu sahalak raja. Alai taida na masa di si Daud sada peristiwa tadok majo na memalukan dunian. Pailahon manang dang pantas nian songoni parang ini sahalak raja pas jongjong dia dopan ni musuna hirana so pantas doi daun nian parangei di bahasa Indonesia idok pura-pura gila songon nao to ibana di baen alai di parjupangan ni ibana dohot pasukan ni raja Abimelek Akis dohot raja Akisi mabiar situ tu doi ibana alai dibiar ni rohana lapo ibana do sada dalan dalahu paluahon ibana ima na idok di bahasa Indonesia nakin menjadi pura-pura gila didok di turpuk tahun ima na lalean ibana gabe di palua sada parange manang sada pangalaho yang sepertinya memahlukan dang pantas nian sian sahala raja ikon adopan na hiaddo musuna di adopan na alai diulahod doi jala dirajumi ibana habisuhon na tubuh ditiki songot sada pangurupion sian debata. Gabe boy malua ibana sian musuna. Mapurus do si David sian si Saul
alai pajupang musai dohot alona Raja Akis Abimelek anggotana dohot akapasukanna dari satu perangkap ke perangkap yang lain alai dipalua debatado ibana. Jadi dang dohonot taibana songon raja naso suman ala dang barani ala dang margugu ala dang mangalo malah gabe dipatuduhon dirina songon setabi naritik songon naso meroha pailahon dunia ni songon pangalahon ni sahala raja alai taidama gabe songon sada habisuhod dui napaluahon ibana jala habisuhoni dang didok ibana nagabe habisuhon na rosia dirina alai pangurupion ni debatadoi di ida ibana di ngoluna. Hiado songoni amanginang napaduahon songot sada sarita rupani alana saya dong dok kadongan manukun ahama sarita amang hubungan na tutur pukton. Hiado hami tiki parjulu laho marjamita di HKBP ke Bayoran Baru Jakarta. Poso do hami tiki HP ruas ni huriai godang akkana malo, godang akkana pistar jala somal binege moloso hirapas jamita dikritik nasida do luar biasa. Merjamita hami ditiki parjolo sahali. Ayati ayat sada saha rodi ayat 10 do alai lupa hami terjaha hami saha rodi ayat 10 sada alai songon na marungutungu ma hubege manang adok suara na makatai mungkin na mandok dang pas manang ngalewat alai itroma tu rohanami mandok unak pola ganggu rohatta jala unak pola gabi ribut tita amanginang buasa ujaha hami saha roya 10 sada ala di ayat 10 sadondo intina memang ditiki ayat 10 sadai gabi pamurahon mangatusi ayat sada tu 10 alai habisuhon sesongoni didok di istilah bahasa Indonesia sering dengan ngeles nin alai sasitong na daw. Habisuhon na rosia debatadoi naso pailahon na posona. Na mangurupi na posona malua siasada parmaraan dohot hamaolon. Alani ido molo say Jahoba do tapangasahon borhat hita manang natudia. So nedok 2 Musa 10:4 ayat 10:4 molo debatado ngatai sema alota. Patuduon na do dahalan tuhita songon na dipatuduna tu naposona si Daud. Imana tay dana parjolo di turpuk taon pangurupion ni debata. Habisuhon na rosian debata. Alan ima di turpuk taon ditogihon si Daud hita. Marhite dengan bahasa ni Jahoba nasahat di ngoluna naing togihonon na hita mamuji debata. Parjolo didok ibana iko pujionnya do debata alani pambahenan ni debata nama cegodang jalana paluahon ibana sian hagogotan alai tong do ditogihon na torop tong do ditogihok kita tong do ditogihon sudejol malaho mamuji debata ala sudedo hita mungkin akan menghadapi peristiwa yang sama jika kita bertemu atau menghadapi suatu persoalan yang pelik suatu persoalan yang susah, bahkan mungkin kita tidak menemukan jalan keluar seperti putus asa. Jangan lupa, di saat-saat genting seperti itu, Tuhan selalu menolong, Tuhan selalu ada untuk melepaskan. Karena itulah ia layak dipuji. Alani ima ikut saya pujiot tado debata. Ditogihon ibana hita mamuji debata. Disude partikian. Diganup ari dihasusaan nakpe so dihasusaan alaniaha ala setia do debata mangurupi hita adong doon di YouTube nami lagu nami namar judul selamanya bersyukur baru musena berjudul Yesus setia di lagu hugambar hok kami di kotok tong do hita mandok mauliate di sudi kondisi alaniaha ala debata marite Yesus Kristus tok tong setia mangurupi hita. Setia idok lapatanna manoktong molo setia pangurupion ni Yesus. Alai molo setia tu hita boi dotong diterjemahon benget sabar. Jala toktong manoktong martangiang ala toktong do debata mangurupi. Toktong mamuji ala pertolongan Tuhan tidak pernah terlambat. Ninna
rupani. Jadi ida benda ido imana nakin di ayat napa dua huni pujiokku ma Jehovah sifat-sifat niari. Saya tong ma puji-pujian na di bagasan pamangakku. Alani sudi pangurpion ni dibata. Jehovah do dipartunggul hon rohaku. Begion ni akan adangol mai jadi lasma roha ni nasida. Tubuh do dame. Di roha ni halak naolo mamuji debata. Jadi suatu tapi kiri molo mamuji debata holat pasonak kod debatadui. Toho mai puji-pujiat ta pasonak kod debata ale unang lupa hita nau peting narumikot muse molo mamuji hita hinorhon ni pujianido tubuh hadameon dohot sonang ni roha dipikirata. Alanima amanginang di turpuk jamita naing togi honot tama ruas ni huria. Mampu do mamuji debata di berbagai kondisi, di berbagai keadaan. Molo so mampu tapaso satokin taingot dengan bahasa ni Jehovah. Molo fokus do tu persoalan, fokus tu hamaulon, fokus tu hasusaan, manang holani do tapi kiri, jala tarajumi sipata hasusaat ta sumusah manang umbal gasian hasusaan ni dongan. Gabedang boy hita mamuji debata pasti deh. Alai molo tarajumi sudeda tajalo pasu-pasu ni debata do haluaun na pinasahat na sian hal-hal kecil pe. Tak saikon bandik konota na dalo ni dongan aidang dos pasu-pasu na pinasahat ni debata. Alai molo tarajumi, molo taida, molo tatada do sudi pasu-pasu jala tahilala pasu-pasu ni debata doi ikon sai hehe do rohata laho mamuji debata.